مصطفى مصطفى متبع للصفا. Adalah hikmah yang ke-31, katanya, man ahabba an yusafa bima laysa indahu minal khair wa kariha an yudhkara bima fihi minasyarr fa'lam annahu mura'in. Barang siapa yang suka untuk disebut sifat-sifat yang tidak ada padanya daripada sifat-sifat yang baik, atau dia tidak suka untuk disebut sifat-sifat yang tak baik yang ada padanya, maka orang ini adalah orang yang riya. Barang siapa yang suka untuk disebut sifat-sifat yang baik yang tidak ada pada dirinya. Dipuji orang ini alim padahal jahil. Orang ini dia pemurah padahal kedekut. Orang ini zuhud padahal dia tamak. Orang ini suka tolong jiran padahal suka ganggu jiran. Dipuji dengan sifat-sifat yang baik tapi tidak ada pada orang itu. Namun orang yang dipuji seronok. Ini tanda orang yang riya. Yang kedua, kalau orang tak suka disebut sifat yang ada kepada dia daripada sifat yang tidak baik, dia tak senang. Ini pun juga orang yang riya. Dipuji dengan sifat yang tak ada padanya, dia seronok. Macam mana boleh seronok dengan benda yang tak ada kepada dirinya? Ketika diberitahu sifat yang ada pada dirinya namun dia tidak suka, dia pun tak suka juga. Kan sepatutnya yang kedua itu sepatutnya dia seronok sebab dia beritahu sifat yang tak baik supaya dia boleh perbetulkan. Dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala mensifatkan golongan kaum munafiqin atau orang-orang Yahudi, katanya fala wal la tahsabanna alladhina yafrahuna bima atau wa yuhibbuna ay yuhmadu bima lam yaf'alu fala tahsabannahum bimafazatin minal adab walahum adabun alim. Katanya, kamu jangan mengira, jangan menyangka orang-orang yang bergembira atas apa yang mereka lakukan dan mereka gembira untuk dipuji ke atas perbuatan yang mereka tidak lakukan. Kamu jangan sangka mereka akan terselamat daripada azab yang pedih. Golongan kaum munafiqin ataupun orang-orang Yahudi yang merasa gembira melakukan hal-hal yang mungkar, merasa gembira dipuji dengan sifat-sifat yang tidak ada pada mereka, kamu jangan sangka mereka akan terselamat daripada azab. Iya kan? Kita dalam adab puji memuji ini selalunya katakan ini dia sudah mengelilingi contoh-contoh yang mengelilingi satu dunia. Padahal cuma pergi satu negara, luar negara saja. Maka dia, aku dipuji keliling satu dunia. Dia gembira dengan pujian daripada orang yang tidak ada pada dirinya. Tanda riya. Ini dia adalah seorang profesor nomor 1 dalam peringkat dalam perangkat contohnya 9 university, padahal satu university contohnya. Dia pun seronok dengan hal seperti ini. Pujian yang tidak ada kepada seseorang dan dia merasa gembira, itu dia orang yang riya. Sementara kalau disebutkan sifat yang tidak baik yang memang ada kepada dia, dia pun tak senang hati, itu pun juga sifat seorang yang riya. Jadi yang ikhlas apa? Orang yang dia tidak merasa gembira ketika dipuji dan tidak merasa tidak suka kalau diberitahukan sifat yang tidak baik. Itu tanda orang yang ikhlas. Kalau ada seorang yang dia pergi kepada Sayyidina Ali bin Husain bin Ali bin Abi Talib. Katanya ada orang bagi dia bagi dia macam cabaran. Kalau kamu boleh bikin dia marah,
aku bagi kepada kamu duit 1.000 dinar. Padahal orang yang nak bagi duit 1.000 dinar tak punya duit tu saja. Sebab dia tahu bukan mudah nak buat orang itu marah. Maka si lelaki ini pun pergi kepada Sayyidina Ali bin Husain, dimarah, dimaki, dicercep apa-apa. Dia pun tunduk, dia tak jawab, dia tak apa. Sampai selesai katanya, apa yang kamu tahu itu sikit daripada apa kekurangan yang lebih banyak ada pada diri aku. Dia kata. Ada seorang yang belajar dengan satu syekh. Katanya, syekh, saya nampak di masjid ada 2 halaqah. Yang mana satu patut saya duduk di 2 halaqah ini? Kata syekh tu, mari jom ikut saya. Bawa pergi masuk. Ada 2 halaqah. Ini halaqah, ini halaqah. So dia pergi ke halaqah yang satu. Dia berdiri. Dengan orang yang nak belajar itulah. Dia berdiri. Kata guru yang mengajar, fadal silahkan duduk. Katanya saya tak mau duduk. Katanya kenapa kamu tak mau duduk? Kalau saya tak suka dengan kamu. Kata guru tu, aku lagi 100% tak suka dengan kau. Pergi engkau daripada aku punya halaqah. Dia pergi dah. Pergi halaqah satu lagi sebelah sana. Buat benda yang sama, berdiri dengan dia punya muridnya itu. Gal fadhal silakan duduk. Dia berkata, saya tak mau duduk. Gal kenapa tak mau duduk? Gal, saya tak suka kepada kamu. Kata guru itu tundukkan kepala, dia beritahu, ya Syekh, kalau kamu tahu daripada hal-hal sifat saya yang tak betul ini, tutuplah. Daripada untuk didedahkan, sesungguhnya saya banyak lagi yang kamu tak tahu daripada kekurangan yang ada pada diri saya. Lepas itu tinggalkan majlis itu, keluar. Bagi tahu kepada muridnya, yang mana satu kamu nak duduk? Yang tadi ke yang maki-maki itu? Atau yang kedua? Terjemahan ilmu itu akan dilihat melalui perbuatan. Faham tuh? Kan kita diajar lemah lembut, kita diajar untuk sopan, kita diajar membalas kejahatan itu dengan kebaikan. Yang tadi yang pertama didatangi tunjuk dengan sikap tak sopan, justru dilawan dengan lebih tidak sopan. Mana perbuatan dengan perkataan itu? Idfa' billati ahsan, balaslah orang dengan terbaik, kan? Nah, fahada berkenaan dengan bagaimana seseorang itu tidak rasa gembira dengan pujian orang dan juga tidak merasa rendah ketika diberitahukan kekurangan diri kita. Katanya, man idda'a da'watan kadzibatan liyatakatsara biha lam yazidhu Allahu illa qillah. Barang siapa yang mendakwa dengan satu dakwahan yang dusta, hanya semata-mata untuk memperbanyak keperluan kebendaan untuk dirinya, maka tidak akan bertambah kepadanya kecuali semakin miskin, semakin kurang, semakin tak dapat apa yang diinginkan. Orang nak tipu orang dengan apa? Dengan pakaian contohnya. Supaya apa? Supaya banyak nak dapatkan keuntungan. Kata Nabi, justru orang ini akan bertambah miskin, akan bertambah susah. Hanya kesusahannya bermacam-macam. Kadang-kadang orang banyak dapat dia scam, tipu orang, tapi hidupnya tak pernah senang. Walaupun memiliki segala-galanya. Sebabnya hasil daripada menipu. Wal mutashabbi' bima lam yu'ta kalabis thawbai zur. Orang yang dia menampakkan kenyang sementara dia lapar, umpama orang yang memakai pakaian palsu. Artinya pakaian tipu. Dia memakai pakaian hanya semata-mata untuk menipu orang. Ini umpama orang yang dia merasa gembira dengan satu sifat yang tidak ada padanya bila dipuji oleh orang lain. Wallahu ta'ala alam bisawab. Kita akan sambung pada kelas yang akan datang. Hikmah yang ke-32.